Oración de la noche. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Dios de mi vida, la luna nos acompaña ahora y me dispongo a descansar para reponer todas las energías que gasté a lo largo de este día. Quiero agradecerte porque te mantienes siempre a mi lado y porque me muestras tu magnífico amor en todo lo que haces por mí. Te pido, Señor, por todos mis planes que tengo para mañana. Si es tu voluntad, concédeme la gracia de ir cumpliendo mis objetivos uno a uno. Tú sabes lo que necesito y lo que deseo conseguir. Pon tu mano poderosa sobre mis labores y bendícelas para alcanzar lo que anhelo en esta vida. Gracias quiero darte por todas las cosas buenas que me pasaron hoy, porque de alguna forma veo reflejada tu gracia en ellas, permitiendo que mi corazón se llene de alegría y de mucha satisfacción. Todas tus bendiciones son maravillosas, oh Señor, y rebozo de dicha cuando comprendo que lo haces por tu inmenso amor a mí. Quiero darte gracias también por las cosas que no fueron tan buenas, porque me recuerdan que tengo que tener mucha paciencia y calma para comprender qué es lo que deseas para mí, porque me recuerdas que no estamos libres de maldad solo por estar en tu camino, que las tentaciones del mundo son muy fuertes y que necesito no soltar tu mano para continuar. Esta noche quiero pedirte especialmente por mi familia, agradecerte porque estás pendiente siempre de lo que ellos necesitan, porque tu misericordia es tan grande que no olvidas sus peticiones. Gracias porque a lo largo del día cuidaste sus labores y derramaste tus bendiciones sobre sus vidas. Te pido que nos mantengas unidos y en constante oración para poder superar las adversidades que la vida nos pueda colocar. Danos la comprensión que necesitamos para poder perdonarnos unos a los otros y seguir adelante siempre. Gracias porque no olvidas de colocar un plato de comida en nuestra mesa para nutrir nuestros cuerpos, amado Padre. Sin embargo, Señor misericordioso, quiero pedirte perdón esta noche por las faltas que pude cometer, por los errores que son frecuentes en mí y que me impiden servirte como tú deseas. Concédeme el perdón que te suplico para poder descansar con la mente despejada, con la promesa de ir mejorando mis fallas día a día. Gracias, Divino Señor, porque tengo la certeza de que me concederás un día nuevo, con nuevas oportunidades de cumplir mis metas. Confío en que cuidarás mis sueños mientras duermo y que evitarás toda perturbación de enemigo, porque eres todopoderoso y el guardián de mi vida. En el nombre de Jesús amado. Amén. El Señor es mi pastor, nada me faltará. En verdes pastos me hace descansar, a tranquilas aguas me conduce. Salmo 23, versículo 1 y 2. Que cada suspiro antes de dormir te libere de preocupaciones y te permita descansar en paz. Se inclina ya mi frente, sellada hasta la oración. Señor, tu pecho sea la gracia del descanso. Mis ojos se retiran, la voz deja su canto. Pero el amor enciende su lámpara velando. Lucero que te fuiste, con gran amor amado. En tu gloria dormimos y en sueños te adoramos. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden.
No nos dejes caer en la tentación, y líbranos y guárdanos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Contigo voy, Virgen pura, y en tu poder voy confiada, pues yendo de tu mano amparada, mi alma volverá segura. Dulce Madre, no te alejes, tu vista de nosotros no apartes, ven con nosotros a todas partes, y nunca solos nos dejes, ya que nos proteges tanto como verdadera Madre. Cúbrenos con tu bendito manto y haz que nos bendiga el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Ángel de mi guarda, mi dulce compañía, no me desampares ni de noche ni de día, que yo sin ti me perdería. Santa Mónica bendita, Madre de San Agustín, dame tu bendición que ya me voy a dormir. Con tus clavos me persino, con tu cruz me abrazaré, con los dulces nombres de Jesús, María y José. Muchas gracias por orar con nosotros. No olvides suscribirte. Bendíceme con un like, por favor, para que más personas lo vean. Dios te bendiga infinitamente. Bendecida noche para todos.